man bandu kam kerina kekelengen kami. I bas minggu enda ngataken bujur kita tetap man Tuhan. I bas Ia mbereken kesempaten ku bas kegeluhenta. Banci denga kita makeken waktu ras kesempaten enda, terlebih-lebih arah channel YouTube kami enda, lako banci kita saling mempersiapken dirita guna ngikuti perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Mari sipindo gegeh man Tuhan, gelah ilayasina kerina kegeluhenta i bas ngorati Kata Dibata enda. Ertoto kita. Bujur Tuhan, penemanindu i bas geluh kami malem kel ate kami. Seh kami enda paksana kami ersikap, guna banci i bas ngikuti perpulungen jabu-jabu i bas minggu enda. Ilayasindu pengangkan kami ras kengasupen kami, ngangkai ras ndalankenca. Endam pengarapen ras pertoton kami i bas Kristus kami reh ku adep-adepenndu. Amin. Mari sioge Kata Dibata sebagai palas renungen i bas perpulungen jabu-jabuta minggu enda, Perbahanen Rasul-Rasul pasal 17 ayat 22 seh ku bas ayat 23. Bagenda katana, Tedis Paulus i lebe-lebe sidang Areopagus jenari nina, "O kalak Aten, enggo kuidah maka kam kalak tutus tuhu-tuhu i bas agama. Sebab asum aku erdalan-dalan i kutandu enda, janah asum aku ngenen inganndu ersembah man Dibata, kuidah sada ingan persembahen si lit tulisenna, 'Man Dibata si la itandai.' Dage Dibata si isembahndu, si la itandaindu e, e me ateku kupetandaken man bandu genduari." Endam Kata Dibata palasta ngelakoken perpulungen jabu-jabuta. Salam sehat mejuah-juah man bandu kam kerina. Tema si ibereken man banta i bas minggu enda emkapen erbudaya ras erkiniteken. Sada hal si perlu sirenungken palasta ngenen kuga kegeluhen erbudaya ras uga ka kegeluhen si erkiniteken, emkapen i bas kai si idah Paulus i kuta Aten enda. I ja i jenda kekelengen ni Tuhan, melala kal patung berhala. Patung berhala enda si ijadiken kalak Aten sebagai sembah-sembahna. I bas nembah ia man Dibata si ibuat i bas benda-benda mate nari. Ia tek man Dibata si isembahna enda. Tapi Dibata si isembahna e labo Dibata si tuhu-tuhu. Janah i bas ngenen situasi si bagenda rupana, Paulus make situasi enda. Kai si idahna ras kai si ipahamina rikutken kiniteken kalak Aten nandangi dibata-dibata si isembahna e. Enda me pintu masuk si ipakeken Paulus lako banci mpetandaken Dibata e. Dibata si tuhu-tuhu, Dibata si dem alu kuasa, ras Dibata si njadiken kerina si nasa lit i bas doni enda. Kai si isaksiken Paulus erpalasken kai si idahna si lit i bas kuta Aten enda? Enda menjadi sada perenungen si mbages man Paulus. Uga maka tujun ia meritaken Dibata si tuhu-tuhu nandangi kalak Aten enda. Sura-surana i jenda emkapen gelah kerina kalak Aten perlu memahami Dibata e alu payo. Ras kalak Aten enda lanai ia nembah man gana-gana, tapi nembah man Dibata ras nggeluh i bas kiniteken nandangi Dibata e alu payo. Jadi teridah i jenda kai si ilakoken Paulus man kalak si tading i Aten enda, emkapen Paulus menyuarakan kebenaran tentang Yesus Kristus sebagai Mesias si erbahanca tujuan ke depan adalah gelah nterem kalak si tading i Aten enda hidup dalam pertobatan dan berbalik arah ke dalam arah ku bas dalan si benar. Endam sura-surana. Uga makana arah si salah e igiring ku bas arah yang benar. Inilah tujuan Paulus erberita nandangi kalak Aten enda. Jadi arah dasar enda me adi sinen tema ndai, erbudaya ras erkiniteken. Sada hal lebe nggeluh erbudaya, ya mungkin si idah i jenda emkapen budaya e situhuna sebagai konteks i ja manusia berelasi dengan manusia yang lain. I bas litna relasi enda, budaya e ipake sebagai hal yang bisa mengatur di dalam berelasi itu. Artina e, budaya ipake i jenda emkapen uga maka tatanen kegeluhen manusia e ratur, mehuli, seh maka i bas kiniulin enda tercipta e i bas kegeluhen manusia e lit je sada bentuk si icidahkenna i bas kegeluhenna e me kap nggeluh si keleng-kelengen, hidup saling menopang, si sampat-sampaten, lit nilai kegeluhen si tercipta alu litna budaya e. Jadi i jenda jelas Paulus memperbaiki yang tidak baik itu menjadi baik dengan hadirnya uga ia ncidahken kegeluhen si payo e i tengah-tengah si semal terjadi i bas budaya kalak Aten. Jadi dia menyempurnakan budaya yang tidak baik itu menjadi cerminan budaya yang baik, e me kegeluhen tatanan kehidupan si tercipta alu payo, rikutken uga Dibata ngarapken kegeluhen e tercipta alu payo ras terwujud sebagai kehidupan si semal ilakoken i tengah-tengah kalak Aten, bage pe kita kerina. Jadi alu litna budaya enda, tujunna gelah tercipta sada sistem manusia nggeluh ratur, nggeluh si dem alu kekelengen, nggeluh si dem alu sada pemahamen kita enda tinepa Dibata. Adi kataken kita tinepa Dibata, berarti di dalam kehidupan kita, kita harus digiring bagaimana selaku tinepa Dibata mpermuliaken si nepa kita e, e me Dibata. Jadi labo nembah man si ijadiken Dibata. Tapi nembah kita erkiniteken kita nandangi Dibata si njadiken kita e. Itulah tujuan Paulus menyatakan, menggiring, meluruskan apa yang terjadi di Aten. Bage ka pe kita i bas paksa si genduari. Sebab salah sada definisi budaya adalah, e me kapen, suatu tatanan nilai adat istiadat si ngatur kegeluhen manusia. E salah sada definisi budaya. Jadi, gua makana kita banci ratur nilai budaya adat istiadat yang kita pakai itu bisa mengarahkan kehidupan kita ratur ras payo. Jadi budaya si uga nge perlu enda silestarikan ras pe siciptaken i bas kegeluhenta. Tentu budaya si erpalasken Kata Dibata. Emkapen uga kiniraturenta nggeluh i bas doni enda kerina diatur oleh Sang Pencipta kehidupan kita. Jadi i bas paksa si enda me uga kaitenna e ras erkiniteken. Erbudaya ras erkiniteken tentu si dua e la banci ipisahken. Sebab la ka bo banci ikataken kalak si enggo menjunjung budaya tinggi, dia pasti orang beriman, la ka bo denga pas bage sikataken. Janah sebalikna, la ka bo banci sikataken kalak si erkiniteken ia enggo menjunjung tinggi nilai budaya. Jadi erpalasken tema enda, nggeluh ka kita berbudaya ras nggeluh ka kita erkiniteken. Erkiniteken man Dibata enda mampu menerangi budaya yang tidak benar. Tapi budaya e banci sipake sebagai media nuduhken bahwa kita kalak si erkiniteken. Sama dengan Paulus. Paulus juga orang yang memiliki budaya. Tapi tandana ia kalak si erkiniteken, Paulus cukup menjaga kinitekenna i bas kegeluhenna. I ja kiniteken si lit i bas kegeluhen Paulus e, ipakekenna sebagai gegeh man bana, erbahanca teridah i bas kegeluhenna bahwa kiniteken e sada pondasi yang kuat yang dia pakai untuk dapat hidup sebagai orang yang memiliki relasi dengan orang lain, begitu juga dengan Tuhan. Jadi, uga ikataken Paulus nggeluh i bas erkiniteken, karena dia sudah mengubah konsep kehidupannya dalam pertobatan yang total. Kegeluhenna mengarahken ku bas kegeluhen si ngena ate Dibata. Jadi kita pe i bas paksa si genduari enda, kita kerina ngatakensa bahwa budaya harus kita junjung tinggi, payo. Apalagi kita kalak Karo, pasti sijunjung tinggi budaya itu. Tapi budaya yang bagaimana yang harus kita junjung tinggi? Labo kerina budaya e payo i adep-adepen Tuhan. Jadi budaya yang kita junjung tinggi ini emkapen budaya si sendalanen ras kai si ipadanken arah Kata Dibata sebagai gelemen kegeluhen man banta. Jadi, i bas kita ncidahken tindakenta, perbahanenta, perukurenta, caranta rukur, semua sudah diperbaharui. Si iwujudken kita i bas budaya si tep-tep wari enggo iperbaharui alu Kata Dibata. Teridah i bas tatanen kegeluhenta, perbahanenta mencerminken keleng ate Dibata si menjadi budaya kegeluhenta. Jadi, uga kita berelasi, uga kita makeken kesemalen kegeluhenta e, kerina sudah dicerminkan oleh kasih Tuhan yang kita wujudkan dalam kehidupan kita. Em kegeluhen si berbudaya ras erkiniteken. E maka i bas minggu enda lit dua si jadi bahan diskusinta. E maka, engkai maka budaya ras kiniteken e erkawiten? Jelas kal. Sebab kai si icidahken kita i bas erbudaya, i bas kita berelasi dengan orang lain, i bas kita nuduhken sada kekayaan budaya si lit i bas kita. Kerina e labo bagi ate-ateta saja. Tolak ukurna labo kesemalen si enggo lit i bas doni enda, tapi si semal si lit i bas doni enda banci isempurnaken arah perbahanen kegeluhen kalak si erkiniteken. Budayanta kalak Karo pe melala kal mencerminken kinirsadan. Kinirsadan si uga? Kinirsadan nggeluh si keleng-kelengen, nggeluh si sampat-sampaten, la enda berbalas ras si debanna. Ini kan tatanan kehidupan kekristenan kang enda si iajarkenna man banta. Jadi kaitenna sangat dekat sekali, uga kegeluhen erkiniteken ras erbudaya e selalu lit kaitenna. Sebab nggeluh erkiniteken pe kita selalu didorong untuk hidup saling mengasihi. Seperti Tuhan mengasihi kita, nggeluh kita sada ras si debanna pe harus kita sikeleng-kelengen. E harus membudaya i bas kita sebagai kalak si erkiniteken. E maka si nomor dua, ban dage contohna erbudaya ras erkiniteken si banci ipraktekken i bas kegeluhenta manusia, tentuna. Jadi sebagai tinepa Dibata, jadi sebagai tinepa Dibata kita si enggo enda kita memiliki kebudayaan, harus kang siergai kebudayaan si lit i bas kita. Tinepa Dibata e kerinana kita sudah diberikan akal dan pikiran dan mampu menunjukkan karya di dalam seni budaya kita. Jadi uga makana i bas kegeluhenta enda teridah i bas praktek kegeluhenta kita erbudaya ras erkiniteken, ergai kegeluhen si payo e si praktekken i bas kinata kegeluhenta. Tunjukkan bahwa kita orang yang memiliki budaya, budaya si payo i bas kekerabatenta nggeluh sebagai kalak si erkiniteken. Uga kita enda teridah i bas biak kepedulianta, nampati, engkelengi, membantu, membimbing, menjaga kerina tinepa Dibata e alu utuh. Enda sada bentuk budaya ras kiniteken si lit i bas kita. Enda me si banci ibereken kami erpalasken Kata Dibata sebagai kesimpulen i bas perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu man bandu kam kerina. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, KataNdu enggo irenungken kami, pasu-pasu enda gelah erguna i bas kami makekenca. I bas Kristus enda me pengarapen ras pertoton kami. Amin.